Jacob taona mol a, taokhomna ni channa. Choloi ho hi, Unity in Christ group ho. Pathen vahchoi la sa ho hi ve. Ai nute ho, taona mang a dinga hung ho, taona mang dinga hung ho. Pite ho, ahi ve mo he. Ama hi Nu Nemboi. Dinglin te u nu. Ama hi ka pi ahi. Nanga jong mi tamtah nung kive nunga gollhang kisonpi um tah. Tuni taokhomna dinga hung. Tuni taona hi mi dinga taona ahin. Agenthei chego lhasam ho taopi dinga. Anikho tha le atahsa a hinkho hin pedoh a hung ho ahi ve mo he. Khopi sung le nam sung, houbung sung, chaga meithai ho dinga taona nikho hin. Mo sese hi. Tao dinga hung kalsong ahi ve Jacob taona mol a. Dinglin Jacob taona mol a. Pathen in phatthei boh tauhen.